Op ar PnawnDa. Ond i ddechrau, mae'r ardd botaneg yn Llanarthne wedi ennill nifer o wobrau dros y blynyddoedd. A dros y dyddiau diwetha, maen nhw wedi derbyn anrhydedd newydd, ddim yn ymwneud â phlanhigion y tro hwn. Maen nhw'n ymuno â phum lleoliad arall yng Nghymru sydd wedi derbyn statws arbennig lleoliad ddarganfod ffurfafen dywyll. Mae'r seryddwr y Dr. Rodri Evans yn ymuno â ni esbonio mwy. Clamp o deitl i'r anrhydedd yma. Felly beth yn gwmws mae e'n feddwl, Rodri? Felly be mae'n golygu yw mae'n cael ei glisnodi fel mangreb ble chi'n gallu mynd a gwybod bydd y ffurfafen yn dywyll ac oherwydd ni byddwch chi wrth gwrs yn gallu gweld y sir yn gliriach. Yeah. Ydy hynny'n golygu felly gweld â llygad noeth neu gweld â telesgop? Y ddau, byddwch chi'n gweld mwy gyda'r llygad noeth. Mewn dinas fel Cydydd a Bytawe, neu hyd yn oed tref fel Llanelli, fe welwch chi falle cwbl o gannoedd o sir gyda'r llygad noeth. Mewn lle tywyll, fe welwch chi falle 5-6,000 o sir, felly lot mwy. Felly ie, os ewch chi i'r gerddi, byddwch chi yn gallu gweld pethau'n well jyst gyda'r llygad noeth. Mm. Ond hefyd mae Clwb Seryddiaeth Abertawe yn mynd â telesgopau yno. Dwi'n meddwl unwaith y mis, ond falle unwaith pob pythefnos. A felly os ewch chi draw ar un o'r nosweithiau ni, byddwch chi dim jyst yn gallu edrych trwy un o'i telesgopau nhw, ond hefyd cael rhywun sy'n gwybod am beth sy'n y ffurfafen i esbonio chi beth chi'n gweld a rhoi mwy o'r stori o beth chi'n gweld a mwy o ddealltwriaeth. Mm, mae hwnna dipyn o anrhydedd iddyn nhw felly de, yndyw e? Mae hwnna'n rhoi nhw ar y map na. Wel, ydy. Mae'n ffordd arall. Ie, yn union, fel wedwch chi, mae yna 5 lle arall yng Nghymru, felly mae Cymru yn raddol bach yn dod yn lle eitha adnabyddus yng Ngorllewin Ewrop am ffurfafen tywyll. Mae Banau Brycheiniog tua mis Chwefror Llynedd wedi cael statws hyd yn oed uwch fel rhywle sy'n cael ei glisnodi fel mangre tywyll rhyngwladol. A mae twristiaeth wrth gwrs yn gallu manteisio ar hwn. Dwi'n nabod llawer o bobl sy'n pan maen nhw'n mynd ar eu wyliau nhw, dyna'r tro cynta, maen nhw'n gweld y sir yn ei gogoniant. Mm. Ac wrth gwrs mae cael y llefydd yma, 5 o 6 safle fel hwn a Banau Brycheiniog yn Ne Cymru. Yeah. Yn golygu mae pobl yn Ne Cymru a Chymru oll a hefyd yn Lloegr yn gallu dod i Gymru i weld y sir fel weddain cyndeidio'n gallu gweld canrif yn ôl. No, na'n wych, ydw e. Beth sy'n mor arbennig yn byddu'r baned yn i ar mwyn ennill y teitl yma? Beth sy'n rhaid wneud? Wel, o'n nhw'n gorfod rhoi cais mewn yn dangos pa mor dywyll oedd y ffurfafen yn barod ac oedd angen cyrraedd rhyw lefel i gael ei glisnodi fel safle o'r fath. Ond hefyd, dangos sut o'n nhw'n mynd i gadw'r y ffurfafen yn dywyll achos y prif broblem wrth gwrs yw goleuadau stryd, goleuadau tai, goleuadau ffatrioedd ac ati. Wel, wrth gwrs, mewn rhywle fel baned does dim ffatrioedd gyda chi. Ond mae rhaid dangos bod chi'n mynd i gadw'r ffurfafen yn dywyll a bod cynllwyn gyda chi. Ond mae lun gyda ni nawr, yn ystod ynysoedd Prydain yn... Gyda'r nos, a chi bron ddim yn gallu gweld Cymru, ond De Cymru, gan fod rhan fwyaf o Gymru, mae'r dywys. Mae'r canol yn dywau gyd, mae'r lluniau yn ei dda. Mae o De Cymru reit glan i'r gogledd, chi'n gweld y strip ar hyd arfordir gogledd Cymru, a wedyn y strip yn Ne Cymru, ond rhwng y ddoe mae mwy na lai yn hollol dywys, a chi'n cymaru fe a Lloegr ble chi'n gweld smotyn mawr ble mae Llundain, Birmingham, Manchester, Lerpool. Mae Cymru yn gallu manteisio ar hwn o safbwynt twristiaeth. Mm. Denu pobl o'r dinasoedd yma i ddod i Gymru i weld ein ffurfafen ni. Yeah. Beth allwn ni weld o fan hyn de? Ar llygad noeth? Wel, mae pethau newid o fus i fus, felly ar y funud chi'n gallu gweld y lleiad. Gweles i'r lleiad dod mas o'r sinema neithor yng Nghaerdydd. Oedd lleiad Cilgant yn Machlid tu a hanner wedi deg neithor, oedd e'n wych. Felly, pob hanner y mis chi'n gallu gweld y lleiad, wrth gwrs mae'n newid trap trwy'r mis. Ond amser yma'r flwyddyn, mae yna pethau chi'n gallu gweld fel cytseren Orion yr heliwr, a mae nifer o bethau yn Orion sy'n ddiddorol. Mae yna enghraifft o ser fawr goch reit lan yn y cornel yn y top Betelgeuse. Mae yna yng nghanol Orion, mae yna rhywbeth o'r enw nifl Orion, ble mae ser yn ffurfio. Chi jyst yn gallu gweld y golau o'r niwloedd gyda'r llygad noeth, ond os ydrychwch chi trwy telesgop, fe welwch chi nifl Orion yn ei gogoniant. A wedyn, yn Gemini sy'n jyst draw i'r dwyrain o Orion, y mis hwn, chi'n gallu gweld y blaned iau, Jupiter. Mm. Ac chi'n gallu gweld y blaned iau gyda'r llygad noeth, dim problem, mae'n blaned ddisglair iawn ar y funud, y peth mwyaf ddisglair yn Gemini. Ond os ydrychwch chi drwy telesgop, os ydych chi'n ddigon ffodus, fe welwch chi'r smotyn
goch enwog sy ar y blaned. Ac fe welwch chi peder lleiad yn symud o gwmpas y blaned, wow. y lleiadau oedd Galileo wedi darganfod. Mm. A mae un ohonyn nhw aio, chi'n gallu gweld symudiant o fewn cwbloriau, felly chi'n gallu gweld newid o fewn cwbloriau mm. i lleoliad y lleiad ni. Well, pa fath o gyngor fydde gyda chi unrhyw'n sydd allan gwylio adre, sy'n moyn mynd allan a gweld y sir? Un o'r pethau gorau yw cysylltu gyda'r clwb sryddiau lleol. Mae yna, wel, dwi'n gallu meddwl am hanner dwsyn yn ne Cymru, felly yng Nghymru o'r mae rhaid bod yna rhyw dwsyn o glwbiau sryddiaeth. Cysylltu gyda nhw, ewch draw i siarad gyda pobl sydd yn gwybod am sryddiaeth. Neu, wrth gwrs, fel o'n i'n gweud gyda y Gerddi Botaneg nawr, mae clwb sryddiaeth Abertawe yn mynd i gynnal nosweithiau ble mae'r cyhoedd yn gallu mynd ac edrych trwy eu telesgopau nhw. Y penwythnos mae di Sadwrn, mae Amgueddfa Cymru yn cynnal diwrnod cyfan am sryddiaeth i gyfyn gyda BBC Stargazing Live sy'n mlaen hen o nosfori a trenydd. A felly chi'n gallu mynd i hwnna, clywed cwbl o ddylithoedd yn ystod y diwrnod. Ac un o'r pethau neis, positif am y gaeaf, er bod ni falle i gyd bach yn digaloni bod yn tywyllu mor gynnar. Mae'r ffaith bod yn tywyllu yn gynnar yn golygu ni'n gallu gweld y sêr am 5 o'r gloch yn ytrach na gorfod aros tan 10 neu 11 yn yr haf. Mae'na un peth positif am yr amser. Un peth positif am gaeaf ar nosweithiau hir yw ni'n gallu gweld y sêr am fwy o amser. Ond bod yna ddim cymylau. Nawr, Ben, pa mor aml fyddwch chi'n rhoi